Hambai chwngno nungmani bagwi belai kheno thokka nongni oroni chamung. Bo kami hai nung tongkha ta restaurant ba. Lighting rok naithok suko. Kami o phailaikha chwng. Naithok suka. Color naithok suka. Color naithok suka. Yang tei khe view. Hello. Ang tini Aguli sokpaijak, hwnkhe Aguli o sokpainai, tabuk hwnkhe kaisa chini borokni kaisa cafe restaurant kwtal tini inauguration wngo, hwnkhe ang oro sokpaijak. O cafe ni bumung wngkha Kami Cafe hinwi nai, belai no khwnatok kha bumung Kami Cafe hinwi rwmani bagwi, hinkhe abono oro kisa kami kami haino feel wngkha oro phainai. Wa rok tongo, hwnkha hwnkhe bailing rok, hwnkhe tamo tamo wngko thupjaknai thupi rok, amtwi hai rok rijak, hwnkhe oro phainai belai no kisa unique, kisa unique hai feel wngkha oro phainai, belai no naithotok, belai no tongthotok oro, hwnkhe norok bo please o saphuru berai kha hwnkhe o jaga o chanani bagwi phaidi, ang norokno menu rok phunuknai, jotono phunuknai, hwnkhe tini oro kisa program bo wngnai, inauguration ba Koloma band song rok phainai, hwnkhe jotono phaibainai, hwnkhe ang norokno phunukgani nai tongni vlog no paiyasak jora twi. Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Hey. Yang o photoshoot khai tonglaio. Hwnkhe yango hwnkhe bailing, bailing. Obono khe tamo hin? Obono tamo hin? Het hai. Bokhorogo thupjaknai satung rogo. Aro se bulb thepai rwkha na. Omo bulb mwswng kha hwnkhe belai khe naithoknai. Hwnkhe yango hwnkhe reception, hwnkhe oro hwnkhe achugwi chai bo mano, nwngwi bo mano, belai no tongthotok jaga. Yango hwnkhe view ang bara tiya, yang phunugwi se maliya. Omo hwnkhe naidi pura wa, wa no oro berai rwphaijak. Omani khoroksa mwnai. Hwnkhe chwng phailaimani, hwnkhe bahai wngjakha mwnai kisa sakadi, obo jaga kwtal. Aram kha, jaga kwtal ba, hwnkhe pura cafe hai cozy cozy. Pura vibes, alada, pura alada vibes. Para para hai kami hai bo feeling kha tana. I wa rok gana. Wa rok pura. Hwnkhe nai tongdi borok phaibiya bo chwng khorok bwrwi phaijak ko, tei kebo phaiya ko chwng se swkang. Oro tong tei khum naithok naithok nukjago. Omo twma khum si do. Pink color ni kahama gulachi khum ma se khwna bo naithok khe bari tongo. I've been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound. Puja ni special menu. Naidi oro tam tam man. Kami fried chicken. Kamini awang. Mai motom. Wow, mai motom. Chana muchung kha mai motom le. French fries, falooda. Omorok puja special ni bagwi ta puja phuru simi manai. Tei khoroksano naisingwi tongo. Taphano sokpaiya kho. Oro buphang khachijak. Kamini buphang. Hwnkhe chini Koloma band phaijak, tabuk borok perform khainai live, hwnkhe ang waisa bongni live performance nukya kho, hwnkhe tini khe nuksinai. Hwnkhe norokno bo phunukgane nai tongdi o vlog no paiyasak jora tei skip rok ta khaidi. Do, do, do. Hwnkhe yango chini guest rok phaijak. Nasik bai de. Hwnkhe yango hwnkhe Dara Romeo tei Dara Bhaskar. Yango khe chini bai, chini bai. Hwnkhe norok jotono sini bai o chini bai no to. Hwnkhe yango khe kumui. Hwnkhe tabuk chini Koloma band ni live performance rok nugwi mannai, borok tabuk rwchapnai. Hwnkhe yango khe bachwi, bachwi no sini bai no norok. Chini da Romeo ni wife. Hwnkhe yang khe bai bo tini tabuk sokpai drop bai, nwng belai khe lerkha. Naira, Naira. Norok Naira Naira ni music video to nukhuna chini kumui Meg bai chini bai Juhili ni music video abo. Hwnkhe abono borok rwchabwi tonglaio tabuk. Bahai. Hai bang nubo. Bye. Bahai nangkha. Bahai nangkha. Tini ni. Chini waiter. Waitress. Don't. Hambai kumui. Chicken ang. Namrata tamo. Namrata. Mano chicken? Omo, omo da wngkho. Chicken. Mai motom, motom mai. Ta mai motom mai mani na. Hi mai motom ni swijak menu o. Hwnkhe ang tabuk mai motom chasinai chicken mosdeng bai. Tei omo wahan mosdeng, omorok wahan mosdeng, yang bo wahan mosdeng, yang obo, bo bai ang hwnkhe chicken mosdeng, tohan mosdeng. Hwnkhe chwng tabuk chalai sinai. Puilani bite norokni bagwi. Awan chawi muktwi first class ni tini horo. Thoksuka o awan bo. Sida para para hai ma tongkha. Mane kami ta. Kami cafe hinkhe ba. Hai bai do norok bo. Nai tongnai rok. Haino muchung ang khe. I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing and start. Bono tisa nayo. Hello, vlog. Ma, kirkha kang. So customers, review rwgadi, food review. Food review rwgadi. Food review na? Honest review rwdi. I like awang. Hwnkhe mosdeng khe? Mosdeng always my favorite. Any spot. Do, hambai do. Wngkha honest review. Bahai nangjakha tini ni o kamini chamung. Bo news channel sa ma'am. Bo news channel sa ma'am. Thago mankhe no. Try khe naidi. Ali, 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 ali. Thwngwi tong, thwngwi seng saichung. Cute wngmani. Hwnkhe bai, hambai chwngno nungmani bagwi belai kheno thokka nongni oroni chamung rok. Hwnkhe haino hai ang teisa phai phirano. Hwnkhe thangsinai do bai, hor kaham. 5 minutes later. Omo, omo, omo mwtai unique bwlasa. So, nogo sokphaikha, belaino enjoy khaikha, belaino tongthokka, tinini o event tongthokka tei jotono thokbaikha. Ang khe chicken mosdeng natimani do, wahan chaliya hinwi nai, wahan mosdeng chaliya hinwi nai ang aswk chajakya bwla wahan mosdeng rok hwnkhe, wahan mosdeng chaliya hinwi nai naya tongkha ta amse. Ulo khe bongroni chainai kha, hwnkhe chainai masa thogo. Aswk khe thokjakha ang wahan mosdeng oroni ang kun jaga phano omthe wahan mosdeng kothok masa yaku belai no thokka. Hwnkhe norokbo please try khai naidi, thangwi naidi, chawi naidi, kothok kothok tongo item. Hwnkhe norok aro thangwi chawi naidi, chakha hwnkhe se saimannai. Bomtwi hai ang kha khlaio norok tini ni o vlog no enjoy khai kena. Tei ang norok no o kami cafe ni address sawano abo wngkha, mabuyo? Abo wngkha Gurkha Bosti, Gurkha Bosti bwkhak. Hwnkhe tei mabuyo nwng thana da, nwng thana da cafe o? Nwng thanai. Hwnkhe Gurkha Bosti ni KTM showroom kwrwi da? KTM showroom bai nanglaijak no, aro kami cafe hinwi no swijak tongnai, hwnkhe norok aro thangwi thangkha hwnkhe no nuknai, hwnkhe norok bo please thangwi naidi, chawi naidi, kaham kaham chajaknai tongo, kothok kothok chajaknai tongo, mabuyo nwng lengjakha, than than, aha. Decoration bo naithokkha belai kheno, hwnkhe norok thangwi naidi tei chawi naidi. Tei chini bai Juhili, chini kumui Mek tei Bilabol no hambai ma rio, ano invite khaimani bagwi belai belai kheno hambai norokno. Hwnkhe norok bo phaiwi chai nai phaidi. Hwnkhe ang tini ni o vlog no oro no pai risinai. Hwnkhe osa mwtai gurimani vlog, beraimani vlog bo norokno phunukgano. Hwnkhe o vlog no khe ang tini oro no mwthak sinai, jotono no belai belai khe hambai nai tongmani bagwi jotono no khulumkha.